Es más sigilosa que el silencio y ha cautivado desde hace siglos a los habitantes de la península ibérica. Su movimiento indetectable, su astucia y su pelaje jaspeado asombraron a los caballeros cristianos de España, que a menudo la adoptaron como emblema de sus casas y de sus órdenes de caballería, siendo también motivo de grabados y manuscritos. Es una jineta.